1993 аз нӕ бӕстӕйы уыцы аз фылдӕр баст уыд политикон ӕмӕ социалон къабазы зындӕр цаутимӕ. Райдыдтой нӕуӕдзӕм азты. Советон Цӕдис хӕлд куы рцыд, уый фӕстӕ. Уӕдӕ ноджы фӕкарздӕр сты президенты ӕмӕ парламенты ахастдзинӕдтӕ. Борис Ельцин бӕстӕйы сфидар кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уагӕвӕрд, суӕгъд кодта Уӕлдӕр Советы уӕнгтӕ, фӕлӕ уыцы домӕн закъонвӕрынады уӕлдӕр орган растыл нӕ банымадта. Не сразы сты референдум саразынимӕ дӕр, цӕмӕй адӕм схъӕлӕс кӕной ног конституцийыл ӕмӕ президентӕн фылдӕр бартӕ радтой. Цыбыр ныхасӕй, бӕстӕйы экономикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ ныллӕгӕй-ныллӕгдӕр кодтой, адӕмы цард та зындӕр. Уӕвгӕ, ӕппӕт уыцы политикон цаутӕ Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы рауагъдонтыл уыйас нӕ фӕбӕрӕг сты. Уыдысты ӕнӕмӕт ӕмӕ цардбӕллон фӕсивӕд. Ӕвзонг базыртӕ сӕ сӕ базыртыл хастой ӕмӕ абон цы рмысой, уый сын ис. Мах скъола куы фестӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр нӕм уыди бӕллиц дарддӕр ахуырад райсын. Ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ уыдысты иууылдӕр мӕнӕн уыимӕ баст, фӕлӕ ма йӕ зӕгъын хъӕуы, тынг ӕнувыд кълас уыдыстӕм нӕ кӕрӕдзиуыл. Ӕмӕ ахуырмӕ дӕр куы бацыдыстӕм, уӕддӕр уыцы нувыддзинад нӕ фесӕфтам. Суанг ма-иу автостанцӕйы цыдыстӕм, уӕд ӕртӕккӕйы хуызӕн мӕнӕ таксийы дӕхи бавӕрдтай мӕ фӕцӕуыс кӕнӕ маршруткӕй, уӕд ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыди. Мӕ-иу цыдыстӕм автобусты. Мӕ-иу тынг бирӕ ӕрӕмбырд стӕм, бынат дӕр-иу дзы нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр нӕ кӕрӕдзимӕ лӕууыдыстӕм. Хёсы нысан рахастам скъолайӕ дӕр. Иу нӕ-иу раджы куы кодта, уӕд-иу иннӕтӕ уынджы лӕууыдысты. Ортӕ тигъыл нын ис хо бынат ӕмӕ йом лӕууыдыстӕм, мӕнӕ ми уже рудзгуытӕй хостой одиннадцатый Б рацӕут, звонок уыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ-иу мах уӕддӕр нӕ фӕнд атардтам, хорз ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди уыцы хабар дӕр, фӕлӕ-иу нӕ кӕрӕдзимӕ фӕлӕууыдыстӕм ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбацыдыстӕм. Мӕ куы фестӕм скъола, уӕддӕр афтӕ иу дыууӕ ӕртӕ азы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ фӕцыдыстӕм. Иумӕ, хъӕлдзӕгӕй, худгӕйӕ. Ахуыргӕнджытӕ цавӕрдӕр ӕвӕрӕн бахӕссынц скъоладзаумӕ, ӕмӕ чидӕр уымӕ кӕсгӕ райсы уыцы дӕсныйад. Чи у? О, ӕртӕккӕ уын сӕ схъӕр кӕндзынӕн, мӕ кӕд дарддӕр сӕхӕдӕг радзуриккой. Хер раст уыдзӕни нӕ, фӕлӕ йӕ зӕгъон, нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ-иу нӕ уагътой, афтӕ-иу нӕ исчи куы загъта, ахуыргӕнӕгӕй цӕуын. Уӕд нын-иу загътой, ма бакӕнут, фӕфӕсмон кӕндзыстут, мызд дзы бирӕ нӕй, фыдӕбон та дзы бирӕ и. Фӕлӕ уӕддӕр чи хъуыста хистӕртӕм, ӕмӕ мӕнӕ мӕ галиу фарс цы зындгонд ирон зарӕггӕнӕг бады, уымӕ дӕр ис ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ӕмӕ уын ӕй цы басусӕг кӕнон, ӕз дӕр дӕн ахуыргӕнӕг, Мӕнӕ нӕ фӕстӕ бады Цхуырбаты Лана, ӕмӕ иу афон куыстам ӕртӕйы иу скъолайы. Уӕдӕ дарддӕр куы акӕсӕм, уӕд бады Ӕмбалты Зӕлинӕ, у географийы ахуыргӕнӕг. Ӕртӕккӕ та у сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хицау. Сӕ фӕстӕ ӕмбӕхстӕй бады Хъараты Людмилӕ. Уый дӕр у рӕвдауӕндоны воспитатель. Уыдис нӕм ахуыргӕнӕг, нӕ классрук дӕр уыди Диба Газаковна, Лазартӕй. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕ фӕнд дӕр еумӕ гӕсгӕ сывӕрдтон, мӕ фӕндаг мӕ загътон, ӕма Диба Газаковнайы фӕндагыл ацӕуон ӕз дӕр. Ну, диссаджы ахуыргӕнӕг уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Уый цъындцӕстӕй зыдта картӕ дӕр. Картӕмӕ бадтимӕ нӕ чъылдыммӕ, мӕ-иу алы дӕр бынат дӕр ӕвдыста указкӕйӕ, мӕ никӕмӕ фӕрӕдыдис. Уалынмӕ сси нӕ классрук. Бӕттӕгӕн йе намондӕн. Мах уыдыстӕм тынг фыдуаг кълас, фӕлӕ кӕрӕдзийы тынг бирӕ уарзтам. Мӕ дзы иу гыццыл радзурдзынӕн. Бадтис астӕуккаг рядӕн йӕ тӕккӕ фыццаг партӕйы ныхмӕ уым. Ӕз дӕр ме намондӕн уым бадтӕн. Никӕмӕ уагътой фӕстейы бадын. Мӕ фӕстейы та кабинет фӕстӕ уыдис скъапп, мӕ скъаппы сӕр уыди дидинӕг. Мӕ рӕсугъд дидинӕг уыди, кӕйдӕр загъдау. Мӕ Диба Газаковна мӕ-иу чи-фӕндӕр дуар куы рбахостаид, уӕд-иу мӕ никуы рацыдис. Йе риуахӕм йе намондӕн сыстади, мӕддӕмӕ рацыдис. Мӕ сбадти, урок байдыдта, цӕуы урок. Уалынмӕ дын ӕвиппайды куы ныхъхъӕр кӕнид мӕ хӕдзар, зӕгъгӕ. Фӕтарстӕн первый партӕйы бадгӕйӕ, фӕтарстӕн. Цы кодтай, цы кодтай, ӕмӕ кӕд ын плохо, мӕ дам, мӕ дидинӕг, мӕ дидинӕг. Ну, бавдӕлдыстӕм ӕмӕ мӕгуыр цалмӕйтты маздиуд мӕ мах йӕ дидинӕджы сыфтӕ ахордтам. Мӕ ма дзы айдагъ хъилтӕ аззадис. Нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Фросия Георгиевнӕ. Фыццаг къласмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд дзы семилеткӕ уыдис. Мӕ главдазы нӕма цыди, мӕ бацыдтӕн уыцы къласмӕ, фӕлӕ мӕ нӕ райстой, арвыстой мӕ фӕстӕмӕ. Ӕндӕр скъоламӕ бацыдтӕн ӕмӕ ӕртыккаг къласы мӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ фӕстӕмӕ ракодтой ацы къласмӕ, уӕддӕр ацы къласмӕ бацыдтӕн. Уӕддӕр уыцы ахуыргӕнӕг мӕ уый тыххӕй мӕ хорз ахуыргӕнӕг уыди, мӕ мӕ ныййарджытӕ дӕр афтӕ уыди, фӕндыди, цӕмӕй уым ахуыр кӕнон. Бацыдтӕн, ахуыр кӕнын байдтон, тынг дзӕбӕх, фӕлмӕн, хорз ахуыргӕнӕг уыди. Мӕхиуыл схӕцыдтӕн, доска почетӕй мӕ сывӕрдта. Доска почета нӕ, фӕлӕ гордость класса. Афтӕ йом цыппӕрӕм къласмӕты ауыгъдӕй фӕдӕн дзӕбӕх. Ма уӕм куыд кӕсы, ахуыргӕнӕг базыртӕ дӕтты ӕви сыл алыг кӕнын дӕр йӕ бон у? Уыдис нын классрук Людмила Сергеевна. Ӕмӕ ёмӕй алчидӕр нӕ райста царды мидӕг, мӕн ӕвӕццӕгӕн, адӕймагы хорздзинӕдтӕ цы вӕййы, Йодоныл нахуыр кодта. Мӕнӕм куыд ахуырдзау, афтид афтӕ нӕм нӕ касти, фӕлӕ мӕнӕ адӕймаг у, хай, мӕ хъуамӕ ямӕй рауайа дзӕбӕх адӕймаг. Мӕнӕ дын зӕгъын, цыдӕриддӕр адӕймагы хорздзинӕдтӕ ис, уыдоныл нахуыр кодта, мӕ нын уыдон нӕ хуылфы нывӕрдта. Сымах фӕлтӕр, хуымӕтӕг фӕлтӕр не стут, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ царды уӕрӕх фӕндагмӕ рацӕуат, зӕгъгӕ, уӕ рагуалдзӕг, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм, нӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ куы уыдыстут, уӕд райдыдта политикӕйы ахсджиаг цау рацарӕзт. Ӕмӕ уыцы фӕлтӕрӕн уӕлдай зын уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр кӕцырдӕм фӕуыдаиккой, уый бинонтӕ дарын хъуыдис, иннӕмӕй сывӕллӕтты хъомыл кӕнын. Цы уӕм фӕкастис уыцы рӕстӕг зынӕй? Ома, цы бахъуыды кодтат уыцы азтӕй? Стайӕм азты кӕрон ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты райдиан уыдон уыдысты ахсджиаг цаутӕ. Тынг уӕззау рӕстӕг уыди. Ваучер нӕм нӕ уыди ӕмӕ нӕм карточкӕйы продукт нӕ уыди. Ӕртӕккӕ сӕм телевизорӕй куы фӕкӕсын, сериалтӕм, документалон кинотӕм, уӕдӕй фембарын, цӕгдӕр афтӕ уыди. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз бузныг зӕгъдзынӕн ме мкъласонтӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр нӕ классруккӕн нӕ сӕ бахъуыды кодтон. О, мӕ бинонтӕн зын цӕрӕн уыди, ӕртӕккӕ йӕ уже ӕмбарын. Фӕлӕ мах ахӕм ӕнувыд уыдыстӕм нӕ кӕрӕдзийыл. Ӕз ӕртӕккӕ дӕр ӕмбалыл нымайын уыцы адӕймаджы, кӕй хӕдзармӕ мӕ бон у бацӕуын, мӕ комкоммӕ холодильникмӕ бацӕуын ӕмӕ раст цыма мӕ хӕдзары дӕн, афтӕ уазӕг дӕр ма йӕм ӕрбахондзынӕн. Ӕртыккӕ ӕмбӕлттӕ дӕр ма ӕмбӕлттӕ сты, кӕд мӕ бадзурын хъӕуы телефонӕй мӕ бафӕрсын. Мӕнӕ ӕз ӕртӕккӕ кӕм чи бады, уыдонӕн сӕ фатертӕм куы бахауон, уӕд дзы зонын кӕм цы вӕрд и, афтӕ сӕ хъуыды кӕн. Ӕрбацыдыстӕм-иу хъӕрджынтӕм ӕмӕ-иу йӕ мад загъта, тынг дзӕбӕх сылгоймаг у, хъазаг сылгоймаг ӕмӕ та-иу афтӕ, арӕппыны реуазон, ам та куы дӕ. Къухнимӕ цӕмӕ фӕцӕут къухнимӕ? Уазӕгӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма залмӕ рацӕут, мӕ залы сбадут, мӕ истӕуыл ныхас кӕн. Мӕ зонд Разетӕ, мӕ дзул къухни куы ис, цӕмӕ цӕуын залмӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ уыдысты нувыд кӕрӕдзиуыл ӕмӕ цы къӕбӕр хордтам, кӕй хордтам иумӕ. Кӕмӕ-иу цы хӕринаг уыди, уый дӕр-иу зыдтам, ӕмӕ-иу бацыдыстӕм, ӕмӕ ма сӕм бинонтӕ-иу уый нӕм-иу мелӕй фыст дӕр никӕмуал уыди. Бавдӕлдыстӕм ӕмӕ-иу сын сӕ къусты бынӕй рухс суагътам. Мӕнӕ цы классруккы тыххӕй ракой кодта Марина Людмила Сергеевна, уый урочытӕ та нӕм уыдысты фӕстаг урочытӕ. Ӕмӕ нын-иу ӕмбӕрстам, хормаг стӕм уый. Ӕмӕ нын-иу хца радта ӕмӕ-иу загъта, рӕвдздӕр булочкӕтӕ ӕлхӕнынмӕ уыртӕ иуырдӕм атӕхут ӕмӕ сӕ ргом бахӕрут, партӕйы бынӕй ма хӕрут, ргом сӕ сисут, бахӕрут мӕ дарддӕр нӕ урочы кой кӕнӕм. Ӕз афтӕ бахъуыды кодтон, ёсы зын рӕстӕг. Херӕй Мадинӕ куыд бахъуыды кодта, уый ӕз нӕ зонын. Дзерассӕ куыд загъта, уыцы рӕстӕг уыдис, мах бахъуыды кодтам карточкӕтӕ, афтӕ бацыдыстӕм-иу дуканимӕ. Адӕм лӕууынц, ӕмӕ ӕз фӕстейы кӕмдӕр. Ӕмӕ-иу ратыдтой иу гӕххӕтт, ай сӕкӕрӕн, ай ӕхсырӕн, ай дзулӕн. Фӕлӕ ныртӕккӕйы цард у бирӕ ӕнцондӕр. Цард. адӕймагӕн йӕ цӕрынӕн скодтой алцыдӕр. Телефонӕй байдайы мӕ стиральный машинкӕйы фӕуны. Уӕды заман та цард уыди зындӕр. Ӕцӕгӕн мӕнӕй зындӕр никӕмӕн уыди уыцы рӕстӕджы. Уымӕн мӕ рцыдтӕн Гуырдзыстонӕй. Мӕ уӕд уыцы змӕст рӕстӕг уыди тынг зын мӕнӕн. Мӕ ӕцӕгӕн афтид мӕнӕн нӕ, фӕлӕ мӕ ныййарджытӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕхцайӕ ӕнӕедӕй рацу, дӕ бынтӕ ныууадз ӕмӕ цу, ӕрцу ӕндӕр рамӕ ӕмӕ ӕрцӕр, уый ӕцӕгӕн тынг зын уыди. Мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕхӕдӕг мадтӕн хорз ӕмбарын. Фӕлӕ мӕ цыфӕнды радзурын. Куы рцыдтӕн ардӕм, уӕд мӕ рбакодтой девятый къласмӕ. Мӕ мын ӕрбацыдтӕн, ӕрбадтӕн урочытӕм. Представить мӕ скодтой, мӕнӕ ахӕм сывӕллон мӕм ӕрбацыди, урочытӕ фесты, ӕхсӕзӕм урок фӕци. Ничи мӕм, нӕдӕр мӕ цӕугӕ ничи ӕрбакодта, нӕдӕр мӕ фӕсгӕ бакодта, чи дӕ, цы дӕ. Ӕхсӕзӕм урок фӕци, мӕ фӕстаг партийыл бадтӕн. Мӕ сӕм дзурын, зӕн, уроки закончились. Мӕ мӕнӕ ссӕдзӕй бадтысты, мӕ дын мӕм иуылдӕр Ты что, умеешь по-русски разговаривать? Ома сӕм тынг диссаг фӕкасти уырыссагау дзурын. Мама уыцы бон, естественно, фӕмидӕг кодтой меня уыди кинотеатр ӕртыккӕдз ремонт цӕуы. Моем, естественно, ӕхсӕз сахат бырдаудтон. Мама гырмад мӕ фыд агурынц мӕ, кӕм дӕн, цы дӕн. Фыццаг хатт ӕрбацыди сывӕллон скъоламӕ мӕ фесӕфти. Ну, значит, нӕхимӕ бахӕццӕ дӕн Хъӕрджынты Айларты Маринкӕимӕ ӕмӕ Дулаты Жаннӕимӕ. Цӕмӕй йӕм бара дыууӕтӕ дӕр сты дынджыртӕ ӕмӕ ахӕм хӕрзхуыз чызджытӕ. Ӕмӕ ӕз мын ахӕм гыццыл мад ӕрбацыдтӕн мӕ дын мӕ фыдмӕ мӕ мадмӕ гуырӕг фӕтарстысты мӕн ӕрбацыди нӕ сывӕллон мӕ дын мӕ папа сусӕгӕй фӕрсы адон та ахуыргӕнджытӕ сты нӕ азӕн мӕ ме мкъласонтӕ мӕ загътон мӕнӕ мӕ хӕдзар мӕ чызг цы гыццыл дӕ ой бахъуыды кодтон мӕнӕ тынг тынг дзӕбӕх мӕ уымӕ гӕсгӕ бузныг уын чызджытӕ за теплый прием. Фарастӕм къласы ӕрбацыдтӕн ацы къласмӕ. Кӕддӕр мын зын уыди, стӕй ӕнцондӕр мын уыди, хорз кълас уыди. Иуӕй дӕр дзы нӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕй мӕ исти бахъыгдардта, фӕлӕ зын уыди, тынг зын мын уыди. Ӕндӕр абоны онг ацы къласы уарзын, стӕй куы рбамбырд вӕййӕм, уӕддӕр никуы ауагътон иу ӕмбырд дӕр. Мах рӕстӕг ма скъолаты уыдис ахӕм комплекс, УПК хуындис, учебно-производственный комбинат. Мӕ уырдӕм нӕ никӕрдӕм истой, мӕнӕ иу цалдӕр фыдаджы уыдыстӕм. Мӕ бацыдыстӕм Поварскойтӕм. Иом уыдис иу Анна Камбулатовна, ресторан, ам центры хъуысгӕ ресторан уыди Алагир, моем, а, зӕрӕмӕг, зӕрӕмӕг. Моем уыдис махӕн нӕ практикӕ. Мӕ дзы мясник уыдис Ӕхсар. Сихорыл ын-иу йӕхӕдӕг мӕгуыр табаканын-иу тагъд-тагъд акодта ӕмӕ-иу загъта, лидзгӕ кӕнут киномӕ. Мӕ-иу киномӕ ралыгъдыстӕм, кинойы уым-иу нӕ табакӕй тӕф калдис. Мӕ-иу афтӕмӕй фӕбадтыстӕм. Уже девятыйты, десятыйты афтӕ уым хистӕр кълӕстӕм. Фӕлӕ ма нӕм уыдис иу миниуӕг. Фӕстаг урочытӕ-иу алыгъдыстӕм. Ну, сты диссаг кино куы уыди, ам танцор дискотӕ ӕмӕ три брата-тӕ. Иу афон сыстадыстӕм. Фӕстаг урок нӕм химийы урок, Людмила Аркадьевнайы урок, о, директор. Бадӕм мах, махӕй хъалдӕр кӕм уыди, химийы урочы бадӕм. Ой, кинотеатры бадӕм. Мӕ мӕнӕ свет ссыгъдис. Мӕ дзурынц, фӕстаг ряды чи бады, уыдон сыстут мӕхинимӕ ацӕут. Ӕнӕхъӕн зал нӕм разылдысты. Ацы хӕзнатӕ чи сты, зӕгъгӕ, мы сыстадыстӕм цыппарӕй уыдыстӕм ӕви фондзӕй ма разылдыстӕм. Цы гӕнӕн нын уыди, афтӕтӕ дӕр кодтам. Ернӕ къласы куыд вӕййы лӕппутӕ, чызджытӕ ӕмӕ фылдӕр хатт лӕппутӕ вӕййынц фыдуагдӕр. Махмӕ та чызджытӕ, уый дӕр мӕнӕ цалдӕр чызджы. Мӕ-иу лидзгӕ кӕнӕм, уӕд нӕ-иу куымдтой. Мӕ-иу сӕм ӕртхъирӕн бакодтам, мӕ-иу лӕппутӕ уӕд-иу рацыдысты. Уыди нӕм ахӕм хабар. Алидзӕм, дам, иууылдӕр урочытӕй мӕ слӕууыдыстӕм, мӕ чидӕриддӕр нӕ къласӕй цыдис, уыдон-иу афтӕ нӕхирдӕм ракодтам. Дӕ бон нӕ цӕуыс мидӕмӕ, ды урочытӕм нӕ цӕуыс, нӕ цӕуыс. Мӕ дзы ӕнхъӕлдӕн мӕ къласӕй иу бахызти, нӕ чидӕр нӕ чызджытӕ ӕви нӕ лӕппутӕ, иу адӕймаг. Иннӕтӕ иууылдӕр ацыдыстӕм. Фӕразил-базил Алагиры къуымты фӕразил-базил кодтам. Мӕнӕ ми фӕстӕ дзурынц, нӕ партийлтӕ ӕлдӕр уыдысты скъолайы. Мӕнӕ ми фӕстӕ нӕ кълас ахуыргӕнӕг дзуры. Райсом дам уӕ ныййарджытӕ куыд фӕхонат скъоламӕ афтӕ. Мӕ мах дӕр уый тӕрсӕй бацыдыстӕм аргъуанмӕ, мӕ о, стыр кадджын Хуыцау. Мӕ кувынтӕ байдыдтам, цӕмӕй нӕ ма фӕхыл кӕной. Мӕ мӕгуыр кӕцӕй ӕнхъӕлыдыстӕм, уымӕй тынгдӕр ма нӕ фӕхыл кӕндзысты. Нӕ фылдӕрмӕ уӕд сумкӕтӕ нӕ уыди, фӕлӕ пакеттӕ уыдис. Мӕнӕ тынгдӕр уйед кодта. А, райсом нӕ пакет уым и, фӕлӕ райсом иннӕ пакетимӕ ӕрбацӕудзӕн. Пакет та ног тетрад ныппармӕ та ӕрбацу скъоламӕ. Фӕлӕ нӕ встречат кодтой ам скъолайы кӕрты. Нӕ классрук мӕ та загъта, дӕ мад кӕм и? Ӕнӕ мадӕй цӕм ӕрбацыдтӕ? Дӕ мад... Раздӕхтыстӕм иуылдӕр, тигъыл та фӕлӕудыстӕм. Афтӕ дыууӕ боны фӕд-фӕдыл. Ӕртыккаг бон ӕрбацыдис уже мӕ мад скъоламӕ. Фӕлӕ Хуыцау дӕр не ркасти. Мӕ мад ӕрбацыдис се ппӕты бӕсты дӕр. Мӕ мын загътой, цы бадыстат? О. Эр загътат, пакеттӕ нӕм уыдис, уыцы рӕстӕг формӕ дӕр нал дардтой. Уӕвгӕ та цы уыдис уӕд модӕйы ӕмӕ уарзтат модӕйы фӕдыл цӕуын? Уӕды рӕстӕджы уыдис сирийский дзаумӕттӕ модӕйы, йе рдзымӕнӕн уыдис свитер, ам цыдӕр разӕй цыдӕр диссаджы нывтимӕ, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ уагътой дарын, уый тыххӕй мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ дардтой, сывӕллӕттӕ дӕр, фӕлӕ нӕ куыд нӕ фӕндыди, мӕнӕн дӕр ахӕм и, нӕхицӕй ӕппӕлӕм, зӕгъгӕ. Ме сӕ уӕддӕр адӕрдтытӕ кодтам, замечанитӕ-иу нӕм ӕрхауди, фӕлӕ-иу сӕ уӕддӕр дардтам. Кӕсут-ма, сымах стут уыцы фӕлтӕр, кӕцытӕ хъомыл кодтой социалистон рӕстӕджы, бындур сын уӕд сӕвӕрдтой, нӕ, ома алцыдӕр уыдис иухуызон, бӕлвырд. Уый фӕстӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, рохтӕ уагъд ӕрцыдысты, нӕ? Уӕ зонд аивта уайтагъд? Уыцы рӕстӕг нӕ мадӕлтӕн уыди зын. Мах ӕй бынтон афтӕ нӕ бамбӕрстам. Мах-иу ацыдыстӕм райсомӕй мӕ изӕрӕй ӕрцыдыстӕм. Мӕ нӕ банхъардтам мах зындзинӕдтӕ. Мӕнӕ абоны бонимӕ дӕр куы абарӕм, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, что абон куыд уыди, уӕддӕр афтӕ уыдис. Ома нын нӕ радтой, нӕ нӕ бауагътой нӕ бинонтӕ ой банхъарын, бамбарын, что зын рӕстӕг у. Вокзалы-иу сымбырд стӕм мах. Мӕнӕ ми уыдис ахӕм качество дӕр ӕй зӕгъон викыд капеччытӕ ма нӕм уыди ӕрбонмӕ ма цы уыдаид. Мӕ-иу сымбырд кодтам нӕ цы капеччытӕ. Мӕйон вокзалы будкӕ уыдис, мӕ дзы гамбургерӕй хуыдтой, дынджыр дока, булка, иу 50 сосискӕ ӕмӕ хъӕдындзӕ йӕ тӕккӕ дзагедимӕ маркъовкӕимӕ. Мӕйой балхӕдтам, Мӕ-иу ӕй кӕд цыппарӕй балхӕдтам, уӕд-иу ӕй хӕргӕ та-иу дӕсӕй мӕ ссӕдзӕй кодтам. Не афтӕ-иу ӕй лыстӕг ныккӕрдын кодтам. Мӕ сӕм не афтӕ смаковать цъырдтам-иу ӕви, ну, куыд растдӕрӕй зӕгъон. Абон нӕ лӕппутӕ ӕрмӕстдӕр Эдикки немӕ, фӕлӕ мӕнӕ Маринӕ дзырдта Визалинӕ чызджытӕ фыдуагдӕр уыдыстӕм къласы. Лӕппутӕ, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ о, уыдыстӕм сӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, ницы аивта. Ӕмӕ гыццыл сывӕллӕтты хуызӕн сӕм кастыстӕм, ӕмӕ-иу мах хъӕлӕба куы кодтам, уӕд-иу нӕм афтӕ ныккастысты, ӕмӕ-иу нӕ сӕрыл кӕдфӕнды дӕр рахӕцыдысты. Мӕнӕ йе ртӕккӕ дӕр абоны онг асаймӕ нӕ бауадздзысты. Ис нӕ куы бахъӕуы, уӕд сӕм баулӕфӕм, уый дӕр стыр ныхас у. Бадзурӕм сӕм, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ёй-мӕ, ёй-мӕ, мӕ афтӕ мӕнӕ скӕ. Сӕ фылдӕр рдӕг куыстой органты. Ӕвӕццӕгӕн, махӕй бафӕлладысты мӕ загътой, ай бӕстӕ хъахъхъӕнын хъӕуы, кӕд ма дзы иу дӕс ахӕмы и, уӕд сӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ арӕх-иу сын нӕ рауади немӕ бадтмӕ дӕр ацӕуын. Фӕлӕ-иу сӕ фондз минуты куы равдӕлди, уӕддӕр-иу ӕрбауадысты, мӕн-иу нӕ фынгӕйдзаг кодтой, йын-иу ӕхца фыстой, ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ сӕ куыстмӕ ацыдысты, йе-иу нӕ уырдӕм баластой. Ӕмӕ кӕд абон сӕ бон не сси, уӕддӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ абон Эдик кӕм и, ӕмӕ мӕ фӕнды иу гыццыл радзурын, Эдик не мкъласон куыд у, уый. Эдик махимӕ ахуыр кодта цыппар азы начальный скъолайы. Уый фӕстӕ ацыдысты Азербайджанмӕ. Йӕ фыдыбӕстӕмӕ ацыдысты ӕмӕ нал федтам нӕ кӕрӕдзийы. Уже уыдыстӕм дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ, цыппар та. Мӕн ссардта, фӕстӕмӕ ардӕм рыздӕхти, мӕн ссардта. Ӕмӕ чидӕр ӕмдзӕвгӕ ныхӕстӕй кӕны, чидӕр зарӕг зӕлтӕй кӕны, чидӕр та йӕ цард. йӕ йӕ митӕй зарӕг дзы саразы. Йӕхӕдӕг йӕхи кой нӕ ракӕндзӕн, уымӕн мӕ тынг ӕфсӕрмы кӕны. Фӕлӕ йӕ радзурон. Ахӕм проект ис Всероссийский мечтай со мной, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йом гыццыл кусын. Ӕмӕ йӕм иу хатт ӕм бадзырдтон, Эдик, зӕгъын, афтӕ мӕ афтӕ, ахӕм проект зӕгъын ис, мӕ зӕгъын, дӕ бон цӕмӕй у фӕкӕсын махмӕ. Мӕ дзӕгъӕл ныхӕстӕ нӕ фӕкодта, цы дӕ хъӕуы, цас дӕ хъӕуы. Мӕ зӕгъын, дӕ бон эдӕм ис дукани, дзабыртӕ, кроссовкӕтӕ, спортивкӕтӕ, ахӕм дукани. Мӕ зӕгъын, дӕ бон цы у, уымӕй нӕм зӕгъын фӕкӕс. Ӕмӕ ахӕм ничи нӕ къласы чи нӕ зоны. 50 пар афтиддӕр кроссовкӕтӕ, иу иннӕмӕй зынаргъдӕр. Уӕдӕ спортивкӕтӕ, уӕдӕ мӕн ӕрбацыди скъоламӕ машинӕ мидӕмӕ йӕ бауагътой, мӕ мӕнӕ сӕ куы райдтой вгӕнын ӕддӕмӕ, мӕ нал мӕ нал фӕуд кодтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ахӕм сыгъдӕгзӕрдӕ лӕппу, ӕцӕгӕн мӕ царды никуал фембӕлдзӕн мӕнӕн. Ӕмӕ бузныг зӕгъын, о, Хуыцау хорз мӕ мӕ къласмӕ цыди, ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй, как вот русские говорят, не оскудеет рука дающего. Дӕ бӕркадыл бӕркӕдтӕ фтӕд, бузныг дын. Мӕнӕ ныллӕг дын кувын, цыдӕриддӕр сывӕллӕт, мӕнӕ уыцы сывӕллӕттӕм цы, ё цы рӕстӕджы цы фӕкасты, ой дӕм Хуыцау ӕркӕсӕд. Когда вы уехали на родину отца, вы скучали по классу? Конечно, скучал. Я уехал пятый класс, короче, я уже в Азербайджане учился. Когда мне было 28, я приехал сюда. Я начал искать своих, ну вот, одноклассниц. Только одноклассниц? Всех. Первый, кого я нашел, это была Чернышова Таня. Ну, я ее не нашел, как бы знал, где она работает. Я туда захожу и говорю, а где, говорю, Таня? А она уже в Греции была тогда. И там девушка на меня смотрит и говорит, а вы кто? Я говорю, одноклассник ее. Она говорит, уехала в Грецию. Ну, я ушел оттуда, потом начал искать Зангиеву Мадину. Сказали, что она в Дом культуры работает. Я туда захожу, и женщина моет полы. Я к ней подошел, я говорю, я извиняюсь, а вы не скажете, Зангиева Мадина здесь работает? А она говорит, да. Я говорю, можете ее позвать? Ну, она говорит, хорошо, сейчас позову. И минут 10 прошло, смотрю, Мадина идет. И она так на меня смотрит. Я говорю, привет. Она говорит, здравствуйте. Я говорю, не узнала, говорю, меня. Она говорит, нет. Я говорю, Эдик, Эдуард меня зовут. Мы в одном классе, говорю, мы учились. Она говорит, нет, ты, наверное, меня с кем-то путаешь. Я объясняю, объясняю, я говорю, в третьей школе. Ну, как-то, как-то она меня вспомнила, ну, начали там смеяться. Я ей рассказал, что у меня первая девушка, которую я любил в четвертом классе. Это было что-то. Да, еще у нас был Айдаров, да, этот Мадина? Айдаров Валера. Короче, мы с ним очень сильно дружили. Прям вот очень сильно. И один момент я узнаю, в третьем классе мы учились. Я узнаю, что он тоже любит ее. Да. Тогда я его позвал на разборки. 40 азы рацыдис, ме абонӕй фехъуыстон фыццаг хатт, хъыгагӕн. У мын ӕхсызгон бузныг дӕ. Мах ӕмбӕрстам циу ӕмгардзинадӕн йӕ ад, циу кълассӕгтӕ, циу ӕрдхордзинад. Ныртӕккӕ сӕм куы бакӕсын, ӕппындӕр сӕ уыдӕттӕ не ндавы, ӕмӕ сӕ ӕппындӕр нӕй. Ӕртӕккӕ сын ис интернеттӕ, телефонтӕ, соцсети. Ӕмӕ сӕ ӕндӕр ницы хъӕуы. Мӕ мах абоны онг кӕрӕдзимӕ стӕм ӕнувыд, кӕрӕдзи агурӕм кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ йӕ уӕд куыд уыдыстӕм цардуарзаг, уал азы рацыдис, йе ртӕккӕ дӕр стӕм кӕрӕдзимӕ афтӕ ӕнувыд, мӕ цыма йӕ уал азы дӕр нӕ рацыди, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Нӕуый Мӕдинӕ раст загъта, ӕртӕккӕйы фӕсивӕд цы нӕ зонынц. Ер мах кӕцы къласы уыдыстӕм? Ӕстӕм или фарӕстӕм къласы мӕ нын радтой ног ахуыргӕнӕг физикӕйӕ ӕмӕ йӕ цыдӕр нӕ бауарзтам. Уыдис ӕрыгон фӕсинститут ӕмӕ нӕм афтӕ касти, цыма йӕхицӕй ӕгӕр цыдӕртӕ аразы. Мӕ мах дын ахӕм кълас уыдысты ӕмӕ махӕй исчи уӕлдӕр уа, зӕгъгӕ. Мӕнӕм-иу хыл кодта, хыл кодта, мӕн кӕддӕр афтӕ, вы, говорит, пятикантропы. Мӕ иууылдӕр ныккуыйӕдыстӕм, уый та цы у, уый та цы у. Мӕ стӕй уӕд переменӕ, уӕд нӕ классрукмӕ рцыдыстӕм. Пятикантроп та цы у, зӕгъгӕ. Мадам человекообразная обезьяна. Так что Мадинӕ раст зӕгъ, тӕккӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр алцыдӕр хорз зонынц, уӕд та мах ницы мбӕрстам. Ӕз ма хъуыды кӕнын ахӕм хабар. Ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕм бакӕс, Уый дын тӕккӕ зынаргъдӕр айфон. Уӕдӕ сӕ уӕлӕдарӕс, уӕдӕ чи машинӕйыл, чи... Мах та скъоламӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ афтӕ ӕрбахызтыстӕм ӕмӕ нӕ ныхтӕ дӕр ӕвдыстам, нӕ хъусцӕджытӕ, уӕдӕ уӕдӕ ма дӕл-иу хъусцӕг иу хынг дӕр уыд, нӕ хъусцӕджытӕ дӕр-иу нын раластой. Мӕ сын фӕнды мбарын, кӕй сызгъӕрин у, мӕнӕ мӕ мӕ хъустӕ нырма ныр ныххынг кодтой. Скъоламӕ нӕдӕр хъусцӕг, нӕдӕр ныхтӕ, нӕдӕр ахуырсты кой нӕм нӕй. Иуӕндӕсӕм къласы ахуыр куы фестӕм, уӕд чидӕр афтӕ йӕ цӕст хаута, цы ахуырста, йой тыххӕй дӕр нӕм ӕрхаудис. Ныр фӕсивӕд та зыдхӕй мах рӕстӕджы уыдис ӕнцондӕр кӕрӕдзиимӕ цӕрын. Цард та ныртӕккӕ ӕнцондӕр. Бирӕ цӕмӕйдӕрты раст загътат. Никуы бамбӕрстам, чидӕр хъӕздыгдӕр цӕры, чидӕр мӕгуырдӕр цӕры, уӕд худинаг уыди. Дӕумӕ ис кӕмӕдӕр нӕй ӕмӕ ды уыцы дзаумайы ӕрбацыдтӕ, уый уыди худинаг. Ӕмӕ-иу кӕд искӕмӕ уыди уыцы дзаума, уӕддӕр-иу ӕй ничи скодта, ме мкъласон мӕнӕй. Ахуыргӕнӕг мӕнӕй уый бынтон диссаг, фӕлӕ ме мкъласон мӕнӕй фыццаг хатт нӕ иннӕ, иннӕ къласы чидӕр норка худ скодта, ӕмӕ ныл йыл нӕ зӕрдӕтӕ худтысты, куыд скодта, кӕд мӕ иннӕтӕм нӕй. Хёсы миниуӕг ӕцӕгӕй дӕр диссаг уыди. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, афтӕ нувыд стӕм уый тыххӕй мӕнӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ афтӕ сахуыр кодтой, цӕмӕндӕр нӕ кӕрӕдзийы тынг ардыдтам. Ничи ма рафыдок кодта, мах иу же докладимӕ. Я не, не стукач, но форму доклада знаю, зӕгъгӕ, йыл фӕмидӕг стӕм. Ӕмӕ нӕм фӕкасти, фӕкасти мӕ загъта, уый хорз хабар нӕу. Мӕ уӕм куы бауадыстӕм, уӕд-иу афтӕ уыди, хо, чи бакодта, йой. Ага, рауай ма мӕ къона, мын ма доскайы разы слӕу, мӕ сӕдӕ хатты дзур, я ябеда, я ябеда, я ябеда. Мын ӕй афтӕ сахуыр кодта, мӕ иу фӕстӕ пыткӕты бын дӕр иуӕй нал схъӕр кодтам, йӕхӕдӕг дӕр-иу куы загъта, мӕнӕ нӕй зӕгъут, уӕддӕр иуӕй нӕй нал загътам. Хер фыдуаг куыд нӕ кодтам, ӕнгуылдзӕй дӕр нӕм никуы ничи бавнӕлдта. Палаточный городоктимӕ нӕ уаласта иу хатт та ӕз нӕ уыдтӕн, уӕртӕ уыдон уыдысты. Йӕ паспорт ын адавтой. Мӕ йын цы мбӕрстой уый документы, уый. Ӕмӕ йын дзы сывӕллӕттӕ фыст кӕм вӕййынц, уым ын дзы ныффыстой 32 человека. Мӕгуыр сылгоймагӕн йӕ ивинаг фӕци. Стод хер тӕккӕ уый хорз нысан у, ӕвзӕр уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ хистӕр кълӕстӕм куы бахызтыстӕм, уӕд не мкъласонтӕй сӕ бинонты кӕмӕндӕр зиан ӕрцыди. Мӕн загъта, сымах Ирыстоны цӕрут, ма хъуамӕ ёсы гъдау дӕр ӕмбарат. Хорз дын куы уа, уӕд чифӕнды дӕр дӕ разы рбалӕудзӕни, фӕлӕ дыл зиан куы рцӕуа, уӕд та хъуамӕ Йой де рдхорд. Мӕнӕ-иу нӕ ахуыдта зианмӕ. Махӕн нӕ равдысты сӕйраг фарст вӕййы, рацыдысты азтӕ, алкӕмӕ дӕр уыдис цавӕрдӕр бӕллицтӕ, ӕмӕ чи кӕмӕн сыххӕст сты йӕ бӕллицтӕ, стӕй царды чи цӕмӕй у сӕрыстыр. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд университеты байгом кодтой факультет, факультет искусств, отделение музыка и пения. Афтӕмӕй мӕ документтӕ та мӕ гӕххӕттытӕ уыдысты медучилищейы. Мӕн фӕндыдис, цӕмӕй суон дохтыр, фӕлӕ уже мӕ документтӕ радтон мӕ зӕгъын, цы кусон, ацӕуын университетмӕ мӕ бакӕсон экзамен дӕттын студенттӕ уый. Ӕмӕ ӕз дӕр бацыдтӕн иу экзаменмӕ, дыккаг экзаменмӕ. Ныр мӕхи экзаментӕ медучилищемӕ нӕма ӕрхӕццӕ сты. Уый фӕстӕ афтӕ мӕ мыггаг куы федтон иннӕты хсӕн, уӕд баззадтӕн. Ну, сӕрыстыр дӕн абоны онг зарӕггӕнӕг дӕн, культурӕйы сгуыхт кусӕг, адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнын зарджытӕй. Юристмӕ фӕндыди суӕвын, уӕд уый тынг парахат уыди. Фӕлӕ бацыдтӕн, мӕнӕ Мадинӕ куыд загъта, уӕд университеты байгом и факультет психологии. Ӕмӕ практикӕмӕ ӕрцыдтӕн Алагиры интернатмӕ. Уӕд уыди тынг уӕззау рӕстӕг, цӕг уӕззау рӕстӕг Федор кодта. Ӕмӕ федтон мӕгуыр сывӕллӕттӕ, цардӕфхӕрд сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг ахӕм хорз рӕстӕг кӕй арвыстон скъолайы, уый тыххӕй мӕ фӕндыди, цӕмӕй уыдон дӕр афтӕ. Мӕ баззадтӕн йом кусгӕ, мӕ дзыртӕккӕ директоры хӕдивӕгӕй кусын. Ой, тынг зын фарста у. Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕн уымӕн мӕм тынг мӕ фӕндыди, цӕмӕй дохтыр суон. Ер дӕр мӕ фӕнды, зӕрондтӕн ер дӕр фӕнды. Урс халат мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Модзӕгӕн Хуыцау загъта, урс халаты дӕ фӕнды цӕуын, уӕд цу. Столовыймӕ бацӕуын, урс халат сывӕллӕттӕн бахӕрын кӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ рацӕу. Сӕрбӕрзонд та дӕн, ӕцӕгӕн, фыццаджыдӕр мӕ сывӕллӕттӕй. Дыккаг та, ӕцӕгӕн, мӕ мӕ учениктӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ мӕнӕ мӕн куыд ахуыр кодтой, ӕз дӕр сӕ афтӕ ахуыр кӕнын. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ хорз адӕм куыд суой, уый амонд сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Афтӕмӕй та, ӕцӕгӕн, куы уаид гӕнӕн, уӕд ӕртыккӕ дӕр бацӕуин дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕддӕр дохтыр уон. Когда мы жили здесь, в Алагире, вот в то время мы жили очень хорошо. Мама была главным экспедитором в хлебзаводе, а папа у меня работал, они горы взрывали, дорогу делали. Ну, если вот, допустим, 10 вот в достатке живущих семей было, одни были мы. Когда они разбежались, папа с мамой, папа уехал к себе на родину. И я тоже уехал с ним. Ну, там мы жили очень трудно. Даже вот элементарно у нас вот что покушать был сахар и хлеб, вот ничего не было. И чай вот. Ну, как-то выросли, приехал я сюда, начал работать на дробилке, на стройке, грузчиком, ну, где только не работал. У меня мечта была всегда, чтобы я мог помогать таким же детям, вот какой был я сам когда-то. Ну, жизнь так получилась, что в данный момент у меня это получается. Я хожу в детские дома. Мне очень приятно, что я смог это сделать. Я когда еду к этим детям, вот я когда у детей-инвалидов был, там две девочки были. И когда я уже уходил, они меня так держали, они не отпускали меня. Я им говорю, я еще приду к вам. Ну, мне приятно, что ну, получилось у меня это в жизни. Помогать нуждающимся да. – это главная цель вашей жизни, да? да? Учились вот с девочками, мы впереди сидят, закончили мы швейный лицей, выучились шить умеем. Потом поступила в университет, тоже закончила психологический факультет, психолог, но так как решила работать в детском саду, но на то время единицы психолога не было, и мне предложили пока работать воспитателем. Я осталась, и по сей день уже 15 лет работаю воспитателем, ни о чем не жалею, очень горжусь этой профессией. Конечно, сложно, но потом, когда уже видишь своих детей, уже повзрослевших, что они тоже уже узнают меня, это бывает очень приятно. Очень приятно, конечно, что мы сейчас собрались. Конечно, не все, даже половины нет у нас. Но все же, вот сейчас, если бы мне сказали вернуть хотя бы и прожить один день нашей школьной жизни, я бы, наверное, согласилась. Фондз ӕмӕ ссӕдз азы бакуыстон скъолайы географийы ахуыргӕнӕгӕй. Не рдыууӕ азы ацыдтӕн скъолайы. Фондз ӕмӕ ссӕдз азмӕ мӕм уыдис цыппар выпускы. Ӕз уыдон дӕр хонын мӕ цот. Мӕнӕ искӕм сӕ куы фенут дӕр фӕзӕнуртой мӕ лӕппу, уый мӕ чызг у. Ӕз мӕ сӕр бӕрзӕндтӕй хӕссын бирӕтӕй, мӕ цотӕй, скъолайӕ чи ацыдис, уыдонӕй. Абоны онг дӕр мӕ рох не сты, уыдонӕй дӕр рох нӕ дӕн. Мӕ ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕз мӕ ахуыргӕнӕгӕн куыд ӕй зӕгъон, сдӕн ахуыргӕнӕг уыдоны руаджы. Размӕ абон он хъуыды кӕнынц, уӕд значит дӕн хорз ахуыргӕнӕг. Мӕ сын стыр бузныг. Хорз ахуыргӕнӕг та сдӕн мӕ директор мӕ завучы руаджы. Уыцы дыууӕ дӕр уыдысты мӕнӕн мӕхицӕн ахуыргӕнджытӕ. Уый у Быгъуылты Аркадийы чызг Людӕ мӕ Ханайты Темырболаты чызг Зӕлинӕ. Мӕ сын уыдонӕн дӕр стыр бузныг абоны онг. Мӕ классрукӕн Бесолты Людӕйӕн раст фӕндагыл нӕ чи сывӕрдта. Скъолайы кӕрон мӕм уыди бӕллиц суӕвын банчы хицауӕй. Ӕмӕ дӕсныйад фӕдӕн, фӕлӕ хъыгагӕн, уыцы рӕстӕг змӕст рӕстӕг нӕ уыдис ӕмӕ мын куысты фадат нӕ фӕци. Иу ныхасӕй уыцырдӕм нӕ ацыдтӕн, фӕлӕ кӕд ерын ахуыргӕнӕг нӕ дӕн, зарӕггӕнӕг нӕ дӕн, уӕддӕр зӕгъдзынӕн афтӕ, что зӕгъдзынӕн, дӕн хуымӕтӕг адӕймаг, дӕн ныййарӕг, мӕ уымӕй дӕн сӕрбӕрзонд. Горда и счастлива, наверное, тем, что на самом деле женщина как бы создана для того, чтобы очаг свой какой-то, семью создать. У меня это есть, я этим горда. У меня все хорошо в жизни сложилось. А по профессии, которую я выбрала и окончила, я никогда не работала. Швея, как бы техник-технолог швейного производства. Выбрала себе потом в процессе жизни после декрета, уже когда вышла, хотела чем-то заняться, выбрала себе другую профессию. И сейчас я делаю красивыми мужчин. Йер мӕ бӕллиц мӕнӕн уыди гыццылӕй рынмӕ. Тынг мӕ фӕндыди сахуыр кӕнон хуыйын. Стӕй рӕсугъд дзауматӕ хуыйон мӕхицӕн, мӕ мадӕн. Мӕ скъола куы фӕдӕн, уӕд Дзӕуӕджыхъӕуы лицеймӕ бацыдтӕн. Мӕ фӕдӕнӕй, стӕй уӕд университет дӕр фӕдӕн, конструктор, технолог швейного производства. Мӕ професси тынг уарзтон. Мӕнӕй машинӕйыл куы рбадын, швейный машинӕйыл, уӕд мӕ фӕллад суадзын. Уыди рӕстӕг, мӕнӕ Беслӕны взӕр хабӕрттӕ куы уыди, теракт, уӕд теракты фӕстӕ мӕ бон нӕ уыди иу-дӕс аз судзин дӕр мӕ къухмӕ сисон. Фӕлӕ стӕй та уӕд все получилось. Ну, ма ныртӕккӕ та кусын медицинский центр Бесланы. Фӕлӕ мӕ хуыйыны ӕз никуы ныууагътон. Гер хуыйын, я люблю свою профессию и горжусь этим. Стӕй сӕрбӕрзонддӕр дӕн мӕ куыстӕй дӕр, мӕ професси дӕр, мӕ куыд мад, афтӕ дӕр. Цард цӕуы ӕмӕ алкӕмӕн дӕр гом кӕны йӕхи фӕндӕгтӕ, иутӕн та сӕ байгом кодта фӕсарӕнтӕм дӕр. Уырдӕм афтыд, зӕгъӕм, Татьяна Чернышова. Таня, ну-ка расскажи что-нибудь про школу, что ты помнишь? Людмила Аркадьевна очень понравилось, когда я сдавала химию. Да. И она меня и она меня потом еще полчаса спрашивала все, что можно было. Когда уже сказали хватит, она всю книгу рассказала. А так у нас был самый лучший, самый замечательный класс. Цыфӕндыйы дӕр ацы фӕсивӕды тырнындзинад нӕ асаст царды политикон змӕст цауты, сӕ зӕрдӕтӕ нӕ фӕхъӕбӕрдӕр сты, ног царды фӕндагыл цыдысты. Абон дзы алчидӕр кад ӕмӕ радимӕ йӕ бынат ссардта ӕхсӕнады, чи йӕ дӕсныйады, чи та йӕ бинонты хсӕн. Фӕлӕ сӕ иумӕйаг фембӕлд ӕдзух вӕййы се стырдӕр хорзӕх. Уӕд та ногӕй фестынц зноны чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ.